Shout out mga ka-farmers daw. Para naman yung tropang partners mga ka-farmers. Harvester mga kami farmers daw. Sa tinood lang mga farmers, init dud kayo. Pero saan man nga ani man yun eh. Nabuhay man kita ni. Shout out og mayong udto sa tanan. May udto sa tanan no. Oy, si Jack og si Ross. Ang tropa guys. Thank you for watching. God bless us all. Bisag init, padayon kayo mga idol. Tubig lang importante na to ni. May butang sa tanano, may yung utto na day, kay utto na yun. Thank you for watching guys. God bless us all. Sige na guys, oh.